Hola niños, hoy hablaremos del cuento del bosque. Hola saltarines, soy Lila la coneja más veloz del bosque. Hoy vi a mi amigo Nico el búho debajo de un árbol gigante. Yo dije, vamos a saltar como pelotas. Pero Nico no me miró, solo tocaba las hojas con sus alas. Yo pensé, idea con orejas, yo también tocaré en las hojas. Nos quedamos calladitos moviendo las hojas con el viento. Fue una canción suave. Nico es un gran amigo tranquilo. Hola, hola, soy Maya la osa constructora, la reina de las torres del bosque. Estaba armando una torre de piedras, alta como un árbol. De pronto llegó Nico. No decía nada, pero empezó a poner piedritas en línea. Yo dije, eso se ve divertido. ¿Puedo ayudarte? Nico sonrió, súper de emoción. Juntos hicimos una fila de piedras larguísimas, como una serpiente de colores. Fue genial. Nico tiene ideas distintas y me encantan. Hola, hola. Soy Tina, la tortuga artista. Estaba pintando un arco iris enorme, con brochas, salpicones y manchas. Llegó Nico, pero se tapó las orejitas. ¡Oh, no! ¿Hice mucho ruido? Entonces se me ocurrió, vamos a pintar con los dedos. Le di pintura suave como crema. Nico hizo huellitas de colores y yo también. Fue una obra maestra de huellitas felices. Nico pinta de una forma mágica. Hola, soy Nico. Soy un búho calladito, pero tengo un corazón gigante. A veces no hablo mucho, pero me gusta mirar las hojas, poner piedritas, jugar con luces y mantitas suaves. Mis amigos Lila, Maya y Tina no se enojan si juego diferente. Ellos vienen a jugar conmigo. En la fiesta de Boston jugamos con mi linterna, hicimos caminos y pintamos juntos. Fue la mejor fiesta del mundo. Me gusta ser yo y me gusta tener amigas así. Niños, ahora vamos a repasar cómo cantan los animales. Yo hago kai, kai, kai. El búho hace Yo hago cra. Yo hago a.